Ja, servus mitenanner bei Bayerisch Play, heit zu einer neuen Folge Fortnite. Mit Luke Let's Play. Mit der Rosi. Sterne spiele. Mit der Rosi. Sag einmal schön Grüß Gott. Oh, der Taugt. Alle taugt das, warum soll das nicht taugen? Also, jetzt warten wir auf ihn, bis der einmal fertig wird da, so ein Oldkrauter. Du bist der Krauter, alt Fotzen. Also ich seh, ja, kann halt schon wieder rosige Aussichten. Ich muss jetzt nur einen Raun-Snap machen heute. Ein was? Ein Raun-Snap, ein Snap von der Nöten in meiner Listen. Ja, ich weiß schon. Du musst das schon gescheit sagen. Die sag ich nichts dazu, warte mal. Hola, liebe Zuschauer. Wie immer, zum Anfang eine kleine Anfangsprise. Leute, der war kein Anfangsprise, Mittag gehört sich geschlagen. So, okay, ja, warte, da haben wir jetzt rausgefunden haben, der Ludwig, ne? Von Bares für Rares, der schnupft auch. Ludwig. Ja. Leg auf. Ja, ich bin's halt schon lange da. Alter. Heute kannst du auch mit meinem Raun-Snap anschauen, während wir reingingen. Da gleich mal Lucky Luke. Keine Sorge, heute, das hab ich nicht weggepriest. Das war schon der Alpina, das erlaubt wird. Aha. Der Lukas Pongratz, Snap. Willst du verarschen? Freilich hab ich's weggepriest. Aber es war nicht der, was soll ich da für einen Nummer, einen Fichtennadelpries? Ein Alpina kann ich dir schenken, wenn du magst. Der ist noch kurz zur Hälfte voll. Nein. Der war Freddy, du, wenn du spielen willst. So. Da kannst du mir auch noch aufnehmen da. So, aber der Ring, der Halter ist auch mit dabei, du, es passt. Servus mitenanner. Ja, ja, wieso? Machen wir's wieder so wie gestern heute. Heute sagen wir etwas. Ah? Etwas wie gestern. Heute sagen wir etwas. Ja, passt. Wird sich fix nochmal, da schleift etwas. Das sind schon wieder rosige Aussichten da, gerade fünfmal. Mystery Schiff drin. Weil es rausbringen. Und ich mach schnell bei meinem Video kleine Werbung am Rande. Also, wenn ihr schon mitgekriegt habt, kleine Werbung am Rande. Und zwar für die Kanäle Bayern Let's Play und Luke Let's Play. Schaut bei denen am Kanal mal vorbei, liked seine Videos, abonniert seine Kanäle, die gefreut, und der Link zu den Kanälen ist auch wie immer in der Videobeschreibung. Und natürlich meinen Kanal auch nicht vergessen. Nicht, dass ihr jetzt da nur auf die anderen Kanäle vorbeischaut und mich lasst da ganz allee. Ja, weißt du, du kannst da bei mir auch Werbung machen, oder soll ich für die Werbung machen? Ja, mach du, dein Kanal ist. Erster Link in der Videobeschreibung, der heute, zweiter Link gibt's nicht. Du kannst abonnieren. Abonniert aber mich und dann heute, das war besser. Das ist besser für ihn. Jetzt mal da mal vorbeikommen. Und da gibt's wegen keine so rosige Aussichten. Grudli Fünferl. So, aber tun wir dann so. Sag aus, sag aus. Tun wir da, wenn wir ja recht am linken Schädel da sind, dann geh ich rechts einmal. Ja. Für alle, die das nicht wissen, ist Misty. Kruzifix noch einmal jetzt. Was war's denn schon wieder? Das sind noch schon wieder rosige Aussichten. Oh, na gut, dass ich das nicht gesagt habe. Mitten drin im Video. Kruzifix noch einmal jetzt. Boah, was ist mir jetzt gerade wieder einfällt? Bro. Ha? Weißt du, was ich mein? Der Proto. Drei Dinger. Ach, rosige Aussichten. April der Tiden. Oder wenn man's besser sagen will heute, meine Maustasten, ne? Ja. Echt geil. Jetzt haben wir jetzt gehört. Heute bin ich immer geregter, Alter. Was läuft hier heute? Bin gleich hier, das sind auch schon wieder rosige Aussichten da, Kruzifix noch einmal. Da wird wahrscheinlich selber nicht helfen, ich weiß. Brauchst nicht geben. Guten Tag. Mein Ping. Wenn der bei mir überall anders, der hat bei mir überall anders, der hingeschaut, außer nicht da, wo ich bin. Wunder, Wichser, der Ricker. Alter, ich muss mei Cam ausschalten, gell? Weil das laggt schon wieder bei Teufel. Ja. Es laggt schon wieder bei Teufelskicht, das Grützi. 500er Ping, Grützinesen. Sind nicht grad, sind nicht grad cool, so rosige Aussichten da bei uns zwoa. Der Jung späht en Toni. Ja, aber dringend ein Kreuzbackel schon wieder hin. Dann bin ich schlecht. Nee, nee, nee. Kann ich mich einbauen? Ich hab auch zu wenig Kanschenplanken. Taugt dabei schon. Ich hab ja noch 17 Holz. Gut, du kannst das ja brauchen, ne? Na, na. Oh, mir juckt's am Sack. Nimm ich überhaupt auf? Ja. Ah, da ist halt noch schöner gewesen. Dann hätt's Weizen angefangen, aber nicht zu knapp. Wo liegt noch Biggie da hinten? Oh, ich hab schon einen. Kruzifix nochmal, warum laggt's denn? Nimm's mir da jetzt vor. Mag ich. Und dass mir da keiner in die Quere kommt. Ah, stimmt, ich glaub, ich mach Grafiken ohne stellen, dass es nicht so fest laggt. Aber bei mir laggt's zurzeit, ich weiß nicht warum. Aha. Interessant. Da ging die FPS schon wieder runter. Ich hab alle Grafiken ohne gestellt. Kann so nicht spielen, Kreuzteufel noch einmal. Schau nicht so blöd. Ich tu gar nix. Schau nicht so blöd. Schau, ich tu nicht so blöd, auch wenn ich dich gar nicht sehe, sonst bleibt's da. Naja, die is schon geblieben. Halt dei Maul. Gut, mein Tipp. Das is aber das, wenn die Leute aber nicht recht haben, das Letzte, was kommt, is halt dei Fotz. Hebe, taugt. Wo ich da schnell mit ist da? Schauen wir mal. Jetzt, Waffe ohne Scheiß nicht schlecht. Alter, ich hau gleich alles zusammen. Da vorne ist der Hai. Den brauchen wir noch. Wart, was ist denn mit dem Kevin schon wieder? Kevin? Ja, der Würfel. Der rührt sich. Weil damals hat er sich auch gerührt auf der alten Map. Rührt sich der? Normalerweise sollte er sich rühren, hat's geheißen. Der hat sich ja schon gerührt. Nicht unbedingt so. Normalfall kippt er, ja. Komm ich wieder net. Es laggt 1100er Ping. Was? Was für en Ping hast du? Ich dät emol gscheit zulassen. Ich hab schon verstanden, 1100, aber. Na, mei. Von mir ist da gleich einer. Okay, bleib ich da, du bitte. Gut, hol ihn schon. Da gleich wieder einer mit dem Auto. Gut, ich will gleich hin. Oh, nicht mehr schnell. Ja. Nichts mehr, freilich. Auf geht's. Herrgott, zack! Ich kann nix mache mit dem siam Ping. Ich hol di dann da schnell. Wenn's du keine Umstände machst. Dann holen wir mein Zeug schnell wieder. Windige Umstände. Du musst jetzt schnell mein Zeug mal wechseln, ne? Mein Computer ist die Grafik nimmer gewöhnt. Mein Zeug hol ich wieder. Schön, mir das schnell mit da hier, weil dann mach ich auch mein Computer, dann hab ich die Grafikkarte nimmer so heiß. Und jetzt eigentlich noch besser krieg, weil meine Grafikkarten hängt ja grad wieder im Temperaturlimit. 1100er Ping. Jetzt verliert man da viel Damage durch die Scheiße. Donnerwetter nochmal, ne? Na, warte, brauchen wir doch jetzt schnell mehr Utensil. So, bloß jetzt kommen Dinos auch wieder. Wollt jetzt schnell was umstellen, gell? Aber blöderweise kommt aber jetzt so ein Dino daher. Ja, dann die musst du schnell holen. Ich will jetzt schnell was einstellen, dass meine Grafikkarten nimmer ganz so heiß ist. Ja, dann wird der Computer wieder lauter, ne? Kann ich nicht brauchen. Aha. Ja, von wo soll denn da ein Dino kommen, bitte, hä? Ja, gerade war da, dahinter in der jetzt auch einer. Weiß das selber nicht. Ist mal aber schnell wieder in Zone. Es kommt die Scheißdreck nämlich schon wieder nach. Da, ja, Vincent, schon, ey. Ja, Bonn. Ah, soll ich mich killen lassen für Zone, hä? Bin ja nicht ganz deppert. Du hast gesagt Zone, aber bist du in der Zone? Ja, ich bin schon wieder reingekommen, eventuell. Oder auch nicht. Sie fix am Stick. Scheiße, so schnell. Okay, bitte. Ich komm hier hinten auch hin. Bin schon in der Red Zone. Ja, ich nicht. Ja, ich schaff's natürlich wieder nicht. So, dann mach wieder klar. Glaub ich mal, das Bier. Also, Bonnie, bin schon so gut wie hier. Holen können die dann wahrscheinlich nimmer heut, das is ja das. Ja, ich bin. Ich kann schon noch gräbe. Ah, obwohl ich schnell genug bin. Vielleicht komm ich noch rein. Kann ganz gut sein. Nein, es kann nimmer gut sein. Okay. Okay, mein Manschgerl, du schaffst das. Komm. Hey, komm, komm, komm. Uff, jetzt ein bissel, zack, zack. Ja, eh schon zu spät. Ja, fralli. Kreuz, Kruzifix. Nein, mag ich noch nimmer, drück ich gleich Alt und F4. Ich jetzt schau, dass ich da mal vom Fleck komm. Jetzt is gleich ja so zugrunde, weil du. Oh. Wenn ich schnell genug dran bin, kann ich die da holen. Ich hoff's. Ich kann ja hoffen. Jetzt, die macht jetzt schon wirklich viel Damage. Kannst du auf die Map schauen? 62. Ja, jetzt schau dir, wie viel da so weiter rennt. Ja, es wird schon irgendwie gehen. Oh, merci. Ja. Nein, bon. Alt F4. Warum das jetzt schon wieder? Ich kann ja gleich aus Tisch rausgehen. Mann. Ja, und Leute, das war's wieder mit der Folge. Mein Freund, der mag nimmer. Jetzt braucht er wieder einen Blutdruck drum. Das brauch ich eh schon. Ja, das braucht er eh schon. Und da würd ich sagen, bleibt gesund, bis wir uns wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Servus.